Ajde, dedo, dovodim ti kuvara. Koji je kuvar? Danas smo došli u selo Brnovac na zadacu da pravimo jedan kisel kupus s mnogo meso. A za početak da nas zdravim. Za početak da nas zdravimo, da. Živjeli. Živjeli. Ovamo imamo dimljena rebra, svinjsku plećku i Angelo, šta je to? Slaninica. Slaninica i naravno glavni sastojak kisel kupus. Mi u Pirot kod ne bacamo. Ajde živjeli. Da smo živi i zdravi. Teka, a? Da, positno. Da, positno. Mora slušamo dedu, kod njega smo kako deda kaže, teka mora bude. Ама да се така съм ga sitno. Деди не може да водимо никакво. Ангело, ще буде ли više ovo pivo, bе? Iškarat ti je rekao donesi mi ga izgore u stopленкото. Ajde, hvataj. Ajde, давай. Ovo je ovo, bе? Razno pivo. Ajde, hvataj. Ovo već može. Evo. Angela, ovo je ovo, bе? So. Sol. Nema, ne mogu ni to ja da ispijem. Ne mogu ti. I sad ubacujemo mesce da se dinsta narednih 2-3 sata. Dimljena rebarca. Anđo, šta spremamo to? Spremamo to vratu sve. Anđo, pa kamo ogrijevamo? Nema opagije, mora se snalazimo u životu. Kako za sve, tako i za ovo. Pa ti kad na selo. Jel dobar kuvar Nemanja? Kuvar može. Napravio neku brljotniju,